Otepää vallamängud on siis tänaseks 2 aastat toimunud kogukondlik, sportlik, meelelahutuslik üritus. Toimuvad nad septembrist kuni maini kuuni tavaliselt. Ja etappe on kokku planeeritud igal hooajal 11 etappi, erinevat võistlust, nii sise- kui välitingimustes. Ja täna me võistlemegi siis 4 erinevas võistlusklassis, on siis külade arvestus, sõpruskondade arvestus, noorte arvestus ja ettevõtete arvestus. Rõõm on tõdeda teisele hooajal, et stabiilselt 15-16 võistkonda per etapp käib meil kindlasti. Ja kui ma vaatan statistiliselt inimeste koguarvu, esimesel hooajal osales kogusarjas 250 inimest, siis ma usun, et sel hooajal me suudame juba ületada üle 500 inimesed. Traditsiooniks on saanud see, et hooaega alustame diskgolfiga. Ja sel hooajal oli üllatavalt circa 15 võistkonda kohal juba. Ilm oli tõesti täna super, vedas päikes äras. Ja võistlus ise oli väga pingeline, väga lõbus. Mina ise olen see aasta ka kõvasti kettaid loopinud. Ja tulime siia külaga võitma, aga näed, konkurents oli nii tihe, et jäime hoopis teiseks. Ilm on tähtendis hea tõuk. Enda mäng oli mitte kõige parem, aga meeskond ikka tulime hästi välja. Kuna me ikkagi oleme talvepealin, siis otsustame sel aastal tuua sisse ka laskesuusatamise. Ja mõte oligi tutvustada seda ala just selles valguses, et sa ei pea olema professionaal selleks, et selle alaga tegeleda. Kokkuleppel siis kagupeatoniga tegime päris relvadega ja see kogemus, mis inimesed tälu sellele said ja avastasid ikka väga paljud endas laskesuusatalendi ja ma usun, et siit tuleb noori talendikaid. Uusi suusatajad juurde tänu sellele. Äge, ma tulingi püssi laskma siia, ma ei tullut suusatama. Proovi laskmised läksid nagu hästi, aga siis võistlusajal oli pulss üleval ja siis siikult oli raske paika saada, et esimene tiir läks täitsa untsu. Ja aga teisest tiirust tuli juba nagu välja. Kuna Otepää vallamängud on meelelahutuslikud sportlikud mängud, siis sel aastal teeme ka traditsioonilise mälumängu, mis tegelikkuses ei ole väga traditsiooniline. Koosneb ta 4 etapist, kus esimene on siis traditsiooniline mälumäng, küsime 20 küsimust, anname piisavalt aega nende mõtlemiseks aruteluks. Seejärel teeme noortele suunatud kindlasti rohkem online mängu Kahootis. Seejärel peavad osalejad pead murdma anagrammidega, kus siis tähed on sõnades valed pidi keeratud alles järjestuses. Ja lõpetame traditsioonilise kuldvillakuga, kus on siis võimalik võita või kaotada kõike. Täna Otepää valla spordijuhina ma olen suhelnud väga paljude lähivaldade spordijuhtidega. Ja ma usun, et lähiaastatel võib juhtuda see, et Otepää vallamängud väljuvad oma tavapärastest vallapiiridest ja me kutsume osalema ka etappidele külalisvõistkondi naabervaldadest. Ja see, mis on olnud just suhtlus nende naabervaldade spordijuhtidega, et kuna nad näevad, et see süsteem, mis meil siin ehitatud on, on väga hea juba ja mängud toimivad kogukonnas väga hästi, siis ei ole mõte, et midagi uut looma hakata ja pigem tullakse ja võetakse osa nendest, mis juba hästi toimivad.